Hmasabik ah caan ṭha caan dungdung a kan serpiaktu kan Pathian hmasabik ah a min thiang thangṭha si ko seh. Pulpit committee caan a kan thiatu pulpit committee nan cung zongah kai lawm. Cun nihin ni caan ah a rak i pum khomi zumtu nan dihlak cung zongah kai lawm tuk timi kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Nihin kan i pum cu nuam taktak si. Kan hlaremh zong khi vancungmi nih an remh rua ti a pathum khin mu. Ka thinlung ah khin vancungmi nih an remh rua ti khin ka theih. Kai nuam tuk nihin cu nuam tein thawngṭha zong ka chim lai timi te zong ka vun chim chih ka duh. Cun kei hi middle school ka rak kai ah hin kan khua ah hin private te nan rak tuahnak rak kaimi ka si. Kan sayate hi vei tanghra ong lomi an rak si. Mirang ca kan chimmi khi anmah thiammi te khan rak kan chim le mino pawl zong kha tu mirang holh ka vun chim pa lai i nan rak ngai pa te lai timi te zong kha vun chim chih ka duh. Baibal ah ka vun lut cawl lai. Pakhatnak ah Deuteronomy a ngan panga a hme pakul ah ka vun rel lai. Na innpa cungah a ding lomi biahngaltu sinak na tuah lai lo. Na innpa nupi na mit a thi lai lo. Na innpa inn siseh, a lo siseh, a sal siseh, a nu a salnu siseh, a cawtum siseh, a la siseh, na innpa ta a simi paohpaoh cu na mit a thi lai lo. A pahnihnak ah chim ka duhmi Johan a ngan paruk a hme 67. Cucaah Jesuh nih a zultu 12 kha aa thawh hna i, Nannih tah nan kal ve lai lo maw? tiah a ti hna. A donghnak ah ka rel dingmi Thesalon a ngan a ngan panga a hme 16. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan tawn hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nun hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Nihin ni a cungtlang in i ruahṭi usih ti ka duhmi cu Khrihfa nun, Khrihfa nun timi hi i ruahṭi usih ti ka duh. Khrihfa nun kan chim tikah khin hlan lio i kei hi lawki chan te ah hi chan te ka rak si ka pa hi lawki rak si lawki chan te kha tlawmpal tlawmpal te ka thei ve i lawki nun te zong kha ka rak chim chih te lai. Hlan lio ah Mizoram ah kan va kal i kuli rian kan rak ṭuan i kuli rian ṭuan kan kal i Lunglei ah khin zarhkhat kan cam. Cu lio ahcun American lei a rami Dr. John an timi pa nih crusade rak tuah. Crusade rak tuah i cu lio ahcun ka va kal ve ka va ngai ve tikah American lei rami cu zei thla chim hnga bia thuk taktak a chim rua lai ka ti. Zei van ram lei kai cawlnak zong chim rua lai tin kai ruah le asinain a von chim taktak cu khatin kha si lo i a kan chimmi te tuzan ah nihin ni ah hrawm ve kan in duh hna. A kan chimmi te cu a pakhat dak ah lih chim hlah u kan ti. Mirang holh ka chim cang lai mino pawl don't liar an ti. Cun a pahnihnak ah Jesuh he kalṭi u. Jesuh he kalṭi u a ti. Ka chim ṭhan lai mirang holh. World with Jesus. A hman maw? Pahnihnak ah cun a pathumnak ah pray kan ti thlacam u. Cu te cu a rak kan cawnpiak le aziah a chimmi hi a dang chim rua le ka ti lam nei te ummi pe chim ko hi ka ti. Asinain ka thazang taktak a rak si. Cucaah nihin ni ah hi te hi ka chim ve lai. A pakhatnak a chim ka duhmi cu lih chim hlah u. Lih chim hlah u timi cu kap khat lei kan chim ahcun biatak i tlaih peng u. Asilole thil hman lo tuah hlah u ti khin si lai. Mirang holh ka chim ṭhan lai pakhat. Don't give up on the truth. Hman maw? Biatak i tlaih peng u ti khi si mu. Hlan lio ka pa nih a rak chimmi cu lawki chan ah hin nu he pa he zu an rak ding i. An ri an i vel tikah khin kut tum ahohmanh nan hmang kho lo an ti. Palik zong an rak um lo tikah khin anmah tein law an i ser. Ahohmanh nan i vel cu kut tum a hmangmi cu khika ummi vialte nih hin vel dih a si. Example ah atu ni ni pa nih pakhat a thong sual ahcun ka chungkhat a si zongah ka kal ve lai, ka lamh ve lai, ka velh ve lai. Cun ahohmanh khan an i thong ngam lo ti. Cucaah cun hlan lio i an nun te kan zoh ahcun an chungkhar ca zong khan a hman lomi thil si ahcun an ṭan bak lo. Na palh ti ahcun na palh an ti bak. Cucaah cun kanmah CBMC zong kan chungkhat an si zongah kan nu kan pa si zongah kan palh ko ahcun na palh bak i ti ko hna sih. Ka fa zong siseh, ho zong siseh, na palh i ti ko hna sih. Khakha biatak i tlaih si. An hmanmi i tlaih si. Cun hlan lio ahcun an hlawn thil te zong khi vei siphi te an rak tami kenrep kan ti lai cu kenrep chung te khan an san i hri te khan an rak ṭem. Inn chung hmanh an chia lo, inn leng bak ah khan va chiah. Ahohmanh nih fir lungthin an rak pu lo. Kan Lai nunphung a rak i dawh ning khuaruahhar rak si. Atu kan Khrihfa nunnak in a rak i dawh deuh. Kanmah lawki hna nih khin Khrihfa nu hi an rak keng deuh tin keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah cun biatak i tlaih usih timi te zong kha chim ka duh. Hlan lio i ka rak tawnmi pakhat ka van chim to lai. Mizoram ah keimah lawng te ka va kal i keimah lawng tein ka rak kir. Lungcuaipi le lungcuai te kar hi tupi lawng te si cakei hna rak tam taktak nak kha si. Keimah lawng te ka ra tikah khin hlan lio ah ka pei ka hawi le he kan kal tawn nak lam si tikah ka lung zong kha leng pah. Va aw te lawng khi ka theih ni khi chan chan te lawng ka hmuh tupi chan si cakei zong kha ka ṭi pah. Cu lio ahcun lampi bak ah khin phaisa tampi a rak um ko. Ka zoh le ka khuaruahhar ziah Pathian mah hihi phaisa in na ka tukforh ma hihi ka ti ka char lai maw ti ka zoh. Mi nih an ka test rua ka ti ram chungah ka va kal le ram kha ka hel le ka zoh ahohmanh kan um ti lo. Phaisa cu mah ning te kha um ko. Tua ka thei ti lo le ka va char. Ka va char cu a lai ah khin phiatpai pakhat um. Oh van ṭha ka ti. Ka zoh cu lungcuai uk ṭha pa nih CNA ah phaisa va pek i a rak khirhmi kha a angki zal ah phitpa he vai san la va thlau takmi khi si. Ka char ka rel le lungcuai uk ṭha pa ta ti kha ka theih cang. Ka san ka rel ka rel cu thong 20 si. A rak tam ning hi hlam lio hlan lio cu caw tum lawng tein panga paruk rak cawk khawh mu. He mah kha cu ka minung duhning le ka thlarau duhning kha an i cuh cang. Lungcuai phak ding ah khin meng hnih hrawng a duh. Ka kal lio ah khin ah ka lak ko lai. Ka minung sinak le ne ti thlarau nih i lak hlah. A ṭha lo khah a ka ti. Ka kal ka kal i lungcuai ka phak tikah cun thlarau nih a tei i pek ṭhan ding khi sungphiat chia ka tuah. Ka va luh tikah cun lungcuai khua ah khin kan khua nuva ngeimi mi cu sinah cun ka, ka kal tawn. Ka va kal i ka va phan cu minung tampi an rak um. Kan khua nu zong kha a rak um ve i ka va, ka va hmuh le cangka te khin a thin kha phang tuk a min hmai kha rawk dih. Ni, ni dang ahcun na rak tlung maw ka ti mi hmai pan te a rak ka chawnh. Cu lio cun min hmai zong kha rawk dih le a thin phang tuk le zeiruang me ti ka khuaruahhar ka va ṭhu ve le ka va chawn. Cu lio cu tlangval pakhat a rak ra i khoika in thlan na rat a ka ti. India pe ka tlawn ko cu ka ti. Kan khuanu cu ka chawn le ṭha te ka chawn ti lo. Ka khuaruah kha har. Pakhat pa nih rak ka chawn ṭhan i cian nawn khin khoika khoika thlan na kal a ka ti hoi. Ka thin kha hang nawn ve le Mizoram pei ka kal ko cu ka ti. Cu lio te ahcun ka phaisa te le phiatpain te cu kai san i cu tlangval pa te cu ka pek. Zangfahnak tein lungcuai khua ukatha cu khua thar le um caah khan annih khua khua hlun ka phanh caah khan hi phaisa te hi lungcuai ukatha pa nih a thlau tak i hi phaisa te le phiatpain te hi zangfahnak tein rak ka pek piak mu ka ti. Cu lio cun cu tlangval pa cu mino ka ṭha rak si. Kha lio ah khan fan ṭhen i thingphurnak a kalmi nu kha zei kan ti lai pa pakhat nih a dawi i tlaih kho loin nu nih a zamtak i kha misual pa khan rak dawi ve lungcuai ah khan mino he mino uk ṭha ṭhawng ṭhawng pawl kha inn chung an rak bawh i an rak ṭhu lio kha si. Kan khuanu zong cu cu lio cu an min hmai chiami kha an bawhmi kha hmuh caah khan keimah khan ka velh cang lai ti kha a ruah caah kha thin kha phang tuk cang. Cu phaisa ka pek le cangka te cun a ze atu hi nangmah hi pei tlei kan timh cu. Lungcuai an tuan rak dual le mino pawl inn chungah an i thup dih ko khi hi hi mino ka ṭha si hi a ka ti. Mino ka ṭha pa nih cun nangmah hi pet tlaih kan tim cu mi tlaih hrem ah pe kan ruah cang cu a ka ti. A si ma a ze ka ti. Kai lawm tuk ve nan i lawm tuk ve ning khan hnu ah khan cun kei kha kal khoika poah kal nang cu misual cu na si bal lai lo an rak ka ti. Khakha thil ṭha te ka rak tuah khawhmi pakhat te kha atu tiang hin i lak ning law ka lung ṭha hnga lo. Lak lo tein ka rak pek ṭhan khawh i atu tiang hin ka lung aa lawm tuk caah hin nihin zong ka chimmi si. Cucaah cun thil ṭha tuah hi i zuam ko hna sih. Malaysia rian kan rak ṭuan. Boda he Bangla he rian kan ṭuan. Cu lio cun ka phaisa bawm zong kan thlau tawn. Kanmah le kanmah kan i pek ṭhan lengmang. Asinain voi khat cu Kawlpa nih a thlau i Bangla pa nih a phaisa te kha a chuak i a tangka bawm te kha kak dang lei a chiah le a phaisa te cu a chuak le ai sanh. Kawlpa pakhat nih hmuh ko. Kan hal ṭhan lai kan ti hal dul hau a poi lo. Kawlpa nih 70 ka san e ti. Pathian bia lomi pawl cu phaisa te kha an in lak le a phaisa bawm ten chia cu. Cucaah cun Khrihfa nih zei thla kan i nunpi deuh lai, zei kha ṭha deuh timi kha nanmah te kha vun tuk tan cio u timi te kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Jesuh he kalṭi u sih. Jesuh he kalṭi u sih timi cu minung lei kap in kan chim ahcun kan zia lomi kan ti lai cu mu kan tuah duhmi a lomi pawl kha kan umṭi khawh. Pa Thawng pa he khin Saka mi kan si le Indiana kan kalṭi. Saka kong kan chim ahcun Indiana in kan chim Indiana tiang Indiana in kan chim ṭhan le hi ka tiang hi kan chim kho cu. Kha kan zia aa kaih kan ti lai cu kan duhmi aa lo kan ti lai cu mu. Cu ti kan chim tikah Jesuh he kalṭi kan ti tikah Jesuh a duhmi tuah khi Jesuh he kalṭi nun cu si. Keimah ka rak tawnmi ka chim ṭhan lai. Voikhat cu kan khua ah khin Zazaka duin hmu ka rak ṭuan. Ka rak ṭuan bal i cu lio ahcun July thla khi si kaw kan khua pawl kha inn dong ruk nih ei awk an ngei lo. Ei awk ngei lo khin phaisa zong kan ngei lo, ei awk zong kan ngei lo, nanmah nih khua rak kan khan piak an ti tin ukṭha sinah kan rak chim. Cu tikah khua upa hna kan au hna i khua upa nih kan timi cu inn vialte hi nan kal dih lai i rawl tam deuh ummi paohpaoh kha nanmah nih voran nan tlaih lai i nan lak lai i nanmah nih ei awk ngei lomi kha nan pek hna lai kan ti. Aw ṭha kan ti. Inn hnih te kan vaknak kan chim lai. Inn khat pa inn te cu kan va vak i a inn hi pei 30 pei 16 si. A inn vialte hi rawl khat dih. A cung he tang he rawl khat dih. Zo zong kha zo khawh si lo. Fatun he fatcang he he khat dih. Kha zangfahnak tein ei awk ngei lomi in um i na kan pek lai aw ka ṭha pa nih ti tikah a kan sik i mu khat te hmanh kan pek kho hna lo rak kan ti. Atu tiang ka philh kho lo. Asinain upa sila kan pek ko rua lai ti khin ka ruah. Sinain kan rak ṭin cu zeihmanh mu khat te hmanh kan pe lo. Pe taktak lo kha rak kan khirh ṭhan. Haze ka ti. Dong khat pa te cu kan rak ra ṭhan. Dong khat pa te inn ah kan ra i ya zaza ka nan ra mi hi ma hi hi dan hna nan kan tat rua lai a ti. Kan ṭih hna mah hi chim chim zokzok u kan ti. A si maw si ahcun kan chim lai. Ei awk ngei lomi an um i nan inn ah rawl zeizat dah um ti check kan duh kan ti. Cu tikah cu pa te nih timi cu a rawl te cu kan check i facang te kha pung cang phiu nga hrawng te um. Fatun zong kha phiu nga te hrawng um ve. Fungvei zong kha cu cu zat te cu um ve. Kan chim le cangka tein keimah kha pung kha pung khat cio dar kan chiah pi u law ke hi san pi ka rak ei lai i a zapi tein lak dih u law ei awk ngei lomi cu va pek u a kan ti. Ka thinlung ah hin kai lawm tuk ning cu khuaruahhar hi si. Keimah nih san pi ka ei lai a ti. Cun Sanpio ka i a za lo zong ah dum ah hin fungvei tampi ka cin i hi fungvei hi ka ei lai va pek dih kan ti. Sinain zapi te kan la lo. Cu pa nun te ka zoh tikah khin Jesuh he kalṭi nun cu cu pa nun te hi si ko lo maw? Hi hi ka te mu an neihmi um lo te a siang mi pa hi Jesuh he kalṭi nun cu si ko lo maw? Atu tan ah Phite pa nih kan hruai i zei kan ti lai hma pumi te hna phaisa kan tuahmi pawl siseh cun ralzammi pawl phaisa kan bawmhmi te pawl zong hi Jesuh he kalṭi nun si. Hi zong hi thak fak deuh in i zuam hna usih. A ṭha tukmi si timi te zong kha chim ka duh. Cun Baibal ka vun rel ta rih lai. Genesis Genesis 50 Genesis 50 15 kha ka rel lai. A pa a thih hnu ah khan Joseph unau pawl nih cun Joseph nih hin kan hua peng sual in a cung i ṭhatlonak kan rak tuahmi ruangah khan teirul cham kan tim sehlaw zeitin tiah an ti. Cucaah Joseph kha bia an hei cah i na pa a thih hlan ah hi bia hi a chimnak a chim tak. Joseph cu va chim u law unau hna nih a cung i an tuahmi thil ṭhalo hi ngaithiam hna seh tiah na pa nih an nawl va ti u, a ti. Cucaah cun Pa Pathian sal hna nih cu a cungah kan tuahmi ṭhatlonak cu ka ngaithiam ko, an ti. Hi bia a theih tikah Joseph cu a ṭap. Hi te hi chim ka duhmi cu Joseph kha unau nih an rak tuahto ning kha cu nan theih dihmi si. A unau pawl nih Joseph kha Joseph nih a unau pawl kha a cawm ko hna nain a unau nih an ruahmi cu hlan lio i kan rak tuahmi kha Joseph nih hi an kan ngaithiam taktak kho hnga maw ti khi an ruah tikah ka ngaithiam ti zong kha an rak ti ngam lo tinak si. A pa a thih hnu ah khin ka pa nih ka ngaithiam u tiah va ti u tiah an chim tikah Joseph nih cun a thinlung ah khin zeidah khan sa ti ahcun ka u le ka nau nih hin ka u le nih hin ka ngaithiam u ti hmanh hi kan an kan ti ngam ti lo ti kha thinlung ah um tikah ka ngaithiam timi bia a theih tikah Joseph kha a ṭap e ti si. Cu he tahchunh ka duhmi cu kanmah Khrihfabu zong hi ka ngaithiam timi biafang hi kan Laimi biafang lak ahcun biafang ṭha bik a si. Cun ka palh timi zong hi biafang ṭha bik a si. Remnak a chuahtu bikmi biafang a si. Cucaah cun hi te hi hmang hna usih. Kan nupi le zong hi ka ngaithiam ti ko hna usih. Kan vale zong ka ngaithiam ti hna usih. Remnak a chuak chuak thluahmah lai. Laimi nih kan i harh bikmi cu ka ngaithiam timi kan chim duh lo. Cun ka palh timi kan chim duh lo. Jesuh he a kalṭimi cu ka ngaithiam timi in fawi tein chim kho lai. Ka palh timi fawi tein chim kho lai. Satan nih a uk dihmi cu zeitik hmanh ah ka ngaithiam timi nan chim kho lai lo. Ka ngaithiam ti a chim kho lomi kha cu Satan he kalṭimi kan si timi kha i theih u law ka ngaithiam ti a chim khomi ka palh ti a chim khomi cu Jesuh he a kalṭimi kan si timi te khi i theih u timi te zong kha chim ka duh. Hlan lio ah tangli kan rak kai lio ah kan sapa ten hla kan chim tawnmi pakhat cu atu tiang ka philh lomi cu nifa lente celnak ah mi ṭha ka si lai sikvelnak a um tikah daitertu ka si lai timi te kha a rak kan chimh. Atu ka ruah tikah hin ah Keimah nih ka phuah ṭhanmi cu nifa kan innchungkhar ah mi ṭha ka si lai. Buaibainak a um tikah daitertu ka si lai. Mah kha ka phuah chommi si. Cucaah cun nifa kan innchungkhar ah hin buaibainak a um tikah cun daitertu si usih. Kan Khrihfabu zong buaibainak um dengmang cu daitertu si usih. Khakha Jesuh he kalṭi nun si. Jesuh he kalṭi nun si timi te zong kha chim ka duh. Cun voikhat keimah ka tonmi deuh ka chim lai mu kum 60 le kum hnih ka si cang i mu. Khi karlak ah khin ka rak tonmi kha tam ngai lai ka rak tonmi kha kan chim hna lai. Voikhat cu Thantlang ah sianginn kan rak kai. Thantlang ah sianginn kan rak kai i Saipiu i sang Pu Nipawng pa te inn ah khin kan um. Atu Veronica nu te a pa te inn kha changtu ah khan um. Khaka khan Hakha nungak pahnih an rak um. Tanghra kan rak kai cu lio cun Sui Cui pa le Phite nu he an rak i tel ve. Kum dongh a vun si tikah cun sianginn kan kai ṭimi pawl kha camipuai kan phi, camipuai kan phit dih i i ṭhen ding khi si cang. Mas thla khi phan cang le. Cu tikah hawi le kom kha i ṭhen ding si cang i namna le si celebrate nan ti maw? Kha te kha kan tuah ve lai an ti. Kannih cu kan hawi le Hmawngtlang pahnih, cun kanmah pahnih, cun Thantlang kan hawi le pahnih he kan celebrate kan tuah lai kan ti. Second Thantlang khua chung second line ah khin zu kan ding. Phaisa kan nei lo le phaisa kan nei lo cu cu lio cun kan ei kan ei kan dih lo mi te facang te zong kha kan zuar cu ukkang te zong kha kan zuar i cu te cun zu kan ding i kan ri cu tikah cun kan hawile nih khan nihin cu a donghnak si ca kan Thantlang khua chung kan vak lai. A phoi lai an ummi cu kan i velh lai. Cucaah cun lung i san u kan kal lai an ti. Kei cu ka ṭih tuk le ah mah cucu ṭha hnga ma khuachung vak cu an vak mi hrokhrawl an vak ve lai le kan velh colh lai ka ti le ka ṭih tuk a hnu lei te ah khin ka kal le ka zulh ve hna. Kan kal i ni chawn pa te lan sung khi kan phan. Ahohmanh van ṭhat ah an um lo. Sianginn sang lei kan zuang lai an ti. Ah, sianginn lei sang lei zuang ahcun vel cikcek a si cang lai, a ngah ti lo. Kan kir lai ka ti hna. Kan rak kir pi hna i biakinn lei khin kan rak kir i van ṭhat ah ahohmanh um lo. Keimah ka thlacamnak si ruang ah kha. Kan rak ra i hlasak thiam ngunbor te inn hmai kan rak phan ah khin palik tampi an ra i an kan tlaih. Tu zan ah camipuai phit dih zan ah hohmanh hi bantuk i tampi nan vak kho lo an ti. Chopo ah kan in chiah dih hna lai an ti. Cu lio cun van ṭhat ah kanmah lautu pa Van Duan timi pa kha aa tel ve le rian kan bawmh tawnmi khi si le a kan zoh le kanmah kha kan si. Ṭin zokzok u chopo ah kan in chiah dih hna lai an ti. Kan hawile khan ṭin. Cun a dangdang te kan ṭin. Kannih kan khua pahnih cu Saipi sangte cu kanmah le kanmah te lawng cu kan rak ṭin. Ahohmanh kha mi khan um ti lo. Cu ahcun inn inn kan hngaktermi khi a fel taktakmi si. Na pawpur he na hmurcha he na lei lo tuk kan timi pa khi inn ah kan inn kan hngahtermi um. Kan hngahtermi ummi cu cu pa te sinah cu kan rak phan cu ah kan i ua ciammam i Thantlang khua chung zong kan vak ve. Dupo in kan um ve. Kan ti kan hawipa te nih cun hei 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 chim hlah ua kan ti nangmah mi le lo mi le lo tuk popur pa kan ti mi a fel tuk la ti lautu Rengkun lautu ah khin pastor tun atu na lei lo tuk kan timi pa cu cu tikah cu pa hmai ah cun kan i uah ciammam i ho paohpaoh ra seh kan ti. Cu lio cu a ṭhawng bikmi cu hlan lio cun nihmung te pawl khuangkhar te pawl khan rak si. Khuangkhar zong ra seh. Nihmung zong ra seh. Kan cheih lai ti si cang. Kan hawipa te nih cun chim hlah u law chim hlah u law khuangkhar hi hika hi nungak rak len tawn nan hmu ko lo ma a ra lai hi khi saipiuzi dum ah nin hlawt hna lai ti. Kannih cun chim ti hlah, a duh le ra seh kan ti. Pangpar kung zong kan chuih. Pangpar hna zong zuang dih. Hika le lungpang kan chuih. Lungpang zong za khu dih. Ze kan hawipa nih cun khuangkhar ra cang lai zo zo u. Ra cang lai hi ra can cang a ti. Cu lio cun khuangkhar cu ra taktak cang. Fuk, fuk, fuk. Khuangkhar cu ka va hmuh cu, ee, ka thongh lai timi kha a thei cang hnga maw? Ka chuih lai timi kha theih sual hnga maw ka ti kan hawipa nih cun cei u, cei u. Kinglang khi meici u a ti le saipi saipi dum ah in hlonh cang hna seh khah a ti. Ka hawipa cu tuah ka thei ti lo le zuri taktak phun khin a itter le luak phun khin um. Kei cu zeihmanh khi ka tuah man ti lo. Ka hawipa kha zam le inn chungah zam le innka te kha on le thli te khan rak kan zoh. Zeitin khuangkhar nih khi ka le ka hlonh cang hna lai ti le van ṭhat a khuangkhar cu ra le zu nan ri ti kan ti. Ka u, ka u zu kan ri. Zei na na hawipa hi zu ri ti ai hi luan tuk cang le hi ti si ma si le kha ti va than ka ti le ti cu rian rang in chung cu ka tli le batin cu ka rak put le khongkhar nih cun ka hawipa lu cu ti a ka toih pi le a ka zawn pi le barat na te khan ka chiah pi vel lo te khin ka van ṭha cu he a paten chim ka duhmi cu Khrihfa kan i ti i zumtu kan i ti a phunphun kan um hol thei lo zong kan um maw phunphun kan um cu tikah Satan a ra taktak tikah a tei lomi kan tam tuk hi te hi chim ka duhmi si. Cucaah cun Satan tei i zuam hna usih. Keimah bantukin Satan a ra tikah ka u ka u a timi si hlah usih. A phunphun kan forh zongah a teitu Satan a tei i teiter hna hlah usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Satan nih tukforh awkah ramlak ah a kalpi ni 40 le zan 40. A kalpi. A rawlṭam tuk lio ah hi lung hi changreu ah cangter a ti. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih a tukforh kho lo. A um ṭhan i biakinn par paleng in zuang nang cu Pathian fapa na si i na kei zong naa khong lai lo ti. A um ṭhan i tlang sangpi cungah kaipi ṭhan. Vawlei cung sunparnak vialte a hmuhter. Asinain kha vialte a hmuhter i na khuk i bil law rak ka biak a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Satan kalh kalh a ti. Cucaah cun Jesuh he a kalṭimi nun cu Satan kalh kan ti kho ding si. A phunphun in Satan nih kan tukforh zongah Satan kalh a ti khomi si hna usih timi kha chim ka duh. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu pray thlacam u kan ti. Kan Baibal nih timi cu a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u a kan ti. Kan nunnak ah hin thlacam hi a biapi bikmi si. Kan fale ca zong thlacam hna usih. Thlacamnak lawnglawng hi kan fale hi i pum u kan ti zongah kan duh lo zong an ti kho men. Sinatein kan thlacamnak te hi cu hmailei ah zeitik hmanh ah kan fale nih an zulh te lai. Lungdong lo tein thlacam ko hna usih. Kan hawipa nun te pakhat ka duh ngaimi pakhat cu Malaysia khin khan khatte kan um ṭi kan i kom taktak mi si le a zia khi ka thei taktak mi si. Malaysia khin a nupi hen bawi can zong ah ni cu kan ni cu innchungkhar ah thlarau tla can tla lo can ti ko hna sih. An innchungkhar ah an bawi can zong ah khin rau thlacam hna usih kan ti. A innchungkhar te kha thla campi hna. A nupi le he an i si zong ah an i si kho cangka tein lungdam tein um le thlacamnak kha a um hna i thla campi hna. Kannih pawl cu kan si lo hi mu. a can caan ah kan nupi le he zong kan i el pa cun thla kan can la ai um ko seh ka lei kha va it cu zong ca hmangmi kan um cu kan hawipa te cu si lo zeitluk an bawi zongah thlacam caan a cu cang ti ahcun rau thla kan cam hna lai a fale te kha campi hna Cucaah cun kan hawipa nun te khi i cong hna usih. Thlarau tla caan zong tla lo caan zongah zeitik caan paoh ah kan ngaihchia caan zongah thlacam zungzal hna usih. Thlacam zungzal hna usih timi te kha chim ka duh. Dr. Sasal nih ca a rak ṭilmi pakhat te ka rel khawhmi cu American President Abraham Lincoln khi president a rak ṭuan lio ahhin harsatnak tampi a rak tong ti si a caṭilnak ahcun. Cun civil war zong kha mah lio a rak si ti khin a ṭil le mu. Cu tikah a phunphun in lungretheihnak khi a rak tong. Lungretheihnak tong tikah zeihmanh ruah awk khi a thei kho ti lo. Cu tikah amah nih a chimmi ahcun Abraham Lincoln zong hi khukbil in thla cam peng ti si. Keimah lawnglawng in ka si kho lo timi aa theih tikah cun keimah nih ka teih ti lo ti a theih tikah cun zeihmanh tuah a tuah ti lo khupbil i thlacam lawnglawng khi si cang. Khupbil i thla a cam tikah president a ṭunnak ah khin tampi hlawhtlinnak a hmuh. Cucaah cun thla cam usih timi kha chim ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu Khrihfa kan nunnak ah hin a biapi bikmi cu a pakhatnak ah lih chim lo ding, thil hmaan dirpi ding. Kan chungkhar zong an palh ko ahcun na palh i ti hna usih, tin tin tuah hlah i ti hna usih. Cun Jesuh he kalṭi usih. Jesuh he kalṭi nun cu kanmah ca lawng i ruat khi si lo. Midang ca, mi harsa ca, midang ca zong ruat chih hna usih. Kanmah ca lawng nun hlah usih. Cun thla a cammi si usih timi te kha donghnak ah chim ka duh. Kai lawm. Cu vialte cu si lai.